kalang lo bading mereka cuma sah. Betul ni fancy telefon dalam. Tak. Kami cuma sah. Akhai Moses Pangcu Nili Film Production Boleng dun sumong pai hui hello lamar ka si alang le lo Moses Pangcu director lo script writer lapen alang tum isiasin do kaje thang nai na lo tum ta theng long lo pala ko pilone kis te po dog lo ong pune pune lamar jan ta alang li lamar jan lo naga lamar jan alam sini lagi pu adak doi nang tum lang te thek long ko alang li si selam lamar jan kaselama bang थोड़ा से कहते हैं रिचार्ड एक्टूस ना पासिक मुचो एतोन इनुट भाई नहीं बांग तो के रिचार्ड एक्टूस ना तो नॉने फोंको कार्बी फिल्म सोसाइटी आते थे पादिंग नंगा इले चुंगता स्लोगन हंग मी तातो वार बांग से पेकेक चेतो थे चुंगो कार्बिया फिल्म आन सोसाइटी पाओंग नंगा Lapen Karbia film ke lang arara tum ke dor nut pathur jog nama labang lah 24th March 2023 kado ko we Richard tu sina ke dor nut to no na pong putot ke dor nut chade tu sina none doni nut none phong ya don pe nut bai ni bang to ke nut chade bon chora chok lo ini tum lam tumesen alam pehli tum arju nahi lasi non isi kichu fan alang litum han film long na japon lo lasi puthot do tulang longkiram kru kache thangnai Karvi VCD album ka bonai cheng alang litum lo lage khiruni alang litum address bangke khiruni pensi ka bonai lo ka bonda lo lage ilitum wo mongwe asong pensi la release date ke alamar janta minute pliver potema lang der nang de ho break oji Karbia festival lo nale tumata klang lapor lapen sarta lang apor cipi pusi kroi pon lo lapen labangso kado ko la documentary abisar no se man lo lage sera dak na ho Joni Timung Sar lapen ke EM Sujurong Parsar lapen EM Dunsing teron sar teman tame lamang sakali sang cara belum lo labang ke ilitum phan ilitum Karbi Film Society phan nang chinghon kaita ilitum longdu ilitum ka chinghonai ilitum phan Karbi Film Society phan tame ilitum phan 10 lakh ala se council long tame budget nang bi pilo alang li tenor pen ilitum phan long lo la se alang li phan ilitum Karbi Film Society alang li phan ar chuing nai lapen ilitum nili chohang itu ilitum man ke do Karbia poho pen karchui phase tuning rilo lapendo tula ilitum long mat ilitum phana cherap tang lo alang li same jabe akorna kele nale me tum dolote jongsil ke long nan rajene hai marke
puthak alang li tame ke thani phan kapachini phan alang li benjai ponno lasi alang li lam ilitung lang namlo bulong tangte ilitung film kasemarabang atumo ilitum phan Karbi Film Society phan tami ilitum phan 10 lakhs alasi council ong tami budget nang bi philo alang li tenor pens ilitum phan long lo lasi alang li phan ilitum Karbi Film Society alang li phan ar chuing nai lapen ilitum nili chohang itu ilitum man ke do Karbi po pen kar chui phase tuning rilo lapendo tula ilitum long mat ilitum phana cherap tanglo alang li same so hin pen alang li phan ilitum phan lame asona sona lam nai than lo alang li hello dhaniram kisu alang li ilitum phan Karbi lamar jana por pensi alang li bori pon lo non ilitum non poran ilitum ke alang li naga japon ateng si ilitum pin charli pon bom lo la pensi ilitum ta ka bori pon ateng pen ilitum lamar jana puthak tam pache thang pon bom lo ako do thulang I'm a flare back cái việc nó mình prop xong rồi. to kado kabe Karbi Film